Hello guys, welcome back to my channel. Ngasidi Moirang Thangjing Lai Haraubaigi Jagoi Mok Jagoigi Sanaki Lekkat Mayam Tambu Khotpa Lae. Video asi tentakna matek ama namjabani. Asida lakliba singsina sabigaduba haibadi thogal tabigaduba mau sing atuni yamdi yame. Traffic jam di ngaktang di oirani. Video asi lusin jarage. Bye bye.